Los Estados Unidos entraron en la Segunda Guerra Mundial tras el ataque japonés en Pearl Harbor el 7 de diciembre de 1941. La victoria en el Alamein allanó el camino para la tan esperada invasión de Europa. El primer ministro británico Winston Churchill y el presidente de los Estados Unidos Franklin Delano Roosevelt se encontraron en Casablanca en enero de 1943 para planear la campaña italiana. Tras unos días, se decidió que la invasión comenzaría en Sicilia. Sicilia estaba defendida por el Sexto Ejército Italiano. Benito Mussolini, primer ministro italiano, era el comandante en jefe italiano. La campaña italiana comenzó en junio de 1943 con una operación a gran escala liderada por el general Dwight Eisenhower. Para prepararse para la invasión de Sicilia, varias islas que la rodean fueron invadidas por fuerzas armadas británicas, canadienses y americanas. Para el 11 de junio, la guarnición italiana se rindió a los aliados en la isla de Pantelleria. Las islas de Lampedusa, Linosa y Lampione se rindieron el 12 y el 13 de junio. La facilidad en estas campañas hizo que los aliados se sintieran optimistas sobre las futuras campañas, y las islas se convirtieron en importantes aeródromos y zonas de preparación para la futura Operación Husky. La pérdida de las islas tuvo el efecto contrario en Mussolini, que dijo algo así: «Esto es una llamada de atención, o más bien un duro golpe en nuestra puerta». Sin embargo, ambos bandos sabían que lo más difícil estaba todavía por llegar. Los aliados tenían que lanzar un ataque anfibio y aéreo en el mismísimo centro del avispero.